Salam دوستان. Bonjour les chers amis. J'espère que vous allez super bien. امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. در این ویدیو قصد دارم که ساعات رو به طور کامل به شما آموزش بدم. Alors on y va. Qu'est-ce que c'est? C'est une horloge. Qu'est-ce que c'est? C'est une horloge. این چیه؟ این یه ساعت دیواریه. Horloge ساعت دیواری. C'est une horloge. Elle est ronde. Elle est ronde. چجوریه؟ Comment est l'horloge? Elle est ronde. گرده. به شکل دایره است. Le cadran de l'horloge est blanc. Le cadran de l'horloge est blanc. Cadran c'est-à-dire صفحه. صفحه این ساعت سفیده. Le cadran de l'horloge est blanc. Les chiffres du cadran sont noirs. Les chiffres du cadran sont noirs. و اعداد این صفحه ساعت مشکی هستند. Noir, c'est un adjectif qui s'accorde avec les chiffres. میبینید صفتیه که با les chiffres مطابقت کرده و به همین ترتیب blanc صفتیه که با le cadran مطابقت کرده و صفته. Le cadran de l'horloge. صفحه ساعت. میدونید که این دوتا اسم رو ما در فرانسه با حرف اضافی دو به هم میچسبونیم. خب و الاپوستروف l'horloge مانع از این میشه که ما ادغام انجام بدیم. پس میگیم le cadran de l'horloge. اما در مثال بعدی les chiffres du cadran. ترکیب دو و لو بوده. لو کادران صفحه ساعت. ترکیب دو و لو به دو تبدیل میشه. به این ترتیب ما اختیک دفینی کنترکته داریم. یعنی حرف تعریف معین ادغامی. یعنی دو ادغام دو و لو بوده. به این ترتیب معنی میکنیم اعداد صفحه ساعت مشکی هستند. La petite aiguille est l'aiguille des heures. La petite aiguille est l'aiguille des heures. عقرب کوچیکه عقربه ساعت شماره. پس عقربه ساعت شمار l'aiguille des heures. La grande aiguille est l'aiguille des minutes. La grande aiguille est l'aiguille des minutes. عقرب بزرگه عقربه دقیقه شماره. L'aiguille des minutes. La montre a une troisième aiguille pour les secondes. La montre a une troisième aiguille pour les secondes. ساعت عقربه سومی هم داره برای ثانیه ها. خب به من بگید ببینم عقربه ثانیه شمار در ساعت هایی که دارن چی میشه؟ L'aiguille des secondes. Très bien. L'aiguille des heures عقربه ساعت شمار. L'aiguille des minutes عقربه دقیقه شمار. L'aiguille des secondes عقربه ثانیه شمار. دقت کنید seconde c'est se prononce گ. Seconde. Une heure. Une minute. Une seconde. Une heure. Une heure یک ساعت. Une minute. Une minute یک دقیقه. Une seconde. Une seconde یک ثانیه. ببینید که هر سه اسم مؤنث هستند. اینم چند نوع ساعت. l'horloge ساعت دیواری. le sablier ساعت شنی. le réveil ساعت زنگدار. la montre ساعت. Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? ساعت چنده؟ خب دوستان من 3 تا ساعت رو به عنوان نمونه برای شما نوشتم. اولی به صورت غیر رسمی انفورمل و دومی به صورت رسمی بیان میشه. فرض کنیم ما ساعت 2 بعد از ظهر رو بخوایم در نظر بگیریم. Il est 2 heures. Il est 2 heures. یا میگیم ساعت 2 به صورت غیر رسمی یا میگیم ساعت 14. Il est 14 heures. Il est 14 heures. Il est 2 heures informel. Il est 14 heures
فرمل رسمی و غیر رسمی. Il est 5 heures. Il est 5 heures. informel به صورت غیر رسمی 5 بعد از ظهر رو ما میگیم ساعت 5، اما به صورت رسمی میگیم ساعت 17. Il est 17 heures. Il est 17 heures. و ساعت 9 به صورت غیر رسمی Il est 9 heures. Il est 9 heures. Il est 21 heures. Il est 21 heures. به صورت رسمی میگیم ساعت 21. خب حالا 2 و 5 و 9 اگر در لحظات صبح باشن، 2 صبح یا 5 صبح یا 9 صبح، هم به همین ترتیبی که توی فارسی میگیم فرانسه هم میگیم Il est 2 heures, il est 5 heures, il est 9 heures. یه نکته، 9 و مشتقات 9 اگر به حروف صدادار یا به اش موئه برسن F se prononce V. به این ترتیب ما میگیم il est 9 heures. نمیگیم il est 9 heures. F se prononce V. Il est 9 heures. 2 و 5 دقیقه بعد از ظهر رو در نظر بگیرین. به صورت غیر رسمی informel il est 2h05. Il est 2h05. و به صورت فرمل و رسمی il est 14h05. Il est 14h05. 4:50 دقیقه بعد از ظهر رو در نظر بگیرین به صورت غیر رسمی Il est 5h moins 10. Il est 5h moins 10. یعنی 10 دقیقه به 5 و میتونیم بگیم 16:50 دقیقه. Il est 16h50. Il est 16h50. 9:20 دقیقه شب رو در نظر بگیرید. Il est 9h20. Il est 9h20. Il est 21h20. Il est 21h20. به صورت فرمل و رسمی میگیم 21:20 دقیقه. Il est 21h20. 6:15 دقیقه عصر. Il est 6h15. Il est 6h15. Il est 18h15. Il est 18h15. یا در واقع میگیم 6:15 یا میگیم 18:15 دقیقه. 6:30 عصر. Il est 6h30. Il est 6h30. Il est 18h30. Il est 18h30. 12 ظهر. Il est midi. Il est midi ou il est 12h. Il est 12h. و 12 شب. Il est minuit. Il est minuit. Il est 0h. Il est 0h. دوستان اولین ساعت به صورت انفورمل هست، غیر رسمی، و دومین به صورت فرمل یا رسمی نوشته شده. À quelle heure entres-tu dans la classe? À quelle heure entres-tu dans la classe? J'entre dans la classe à 8 heures. J'entre dans la classe à 8 heures. Entre یعنی وارد جای شدن. حتما با حرف اضافه دان همراه به این حرف اضافه دقت کنید. À quelle heure entres-tu dans la classe? J'entre dans la classe à 8 heures. À quelle heure sortez-vous de la classe? À quelle heure sortez-vous de la classe? Je sors de la classe à midi. Je sors de la classe à midi. sortir یعنی خارج شدن از جایی. حتما با حرف اضافه دو همراهه. به این نکته هم دقت کنید. اما صرف این دو فعل entrer وارد شدن به جایی گروه 1، sortir خارج شدن از جایی گروه 3. در واقع از لحاظ معنی این دوتا فعل کنتره هستن، یعنی متضادن. entrer, le verbe entrer c'est le contraire de sortir. C'est la conjugaison du verbe entrer. J'entre, j'entre, tu entres, tu entres, il, elle entre, il, elle entre, nous entrons, nous entrons, vous entrez, vous entrez, ils, elles entrent, ils, elles entrent. Sortir, c'est un verbe du troisième groupe. C'est la conjugaison du verbe sortir. Je sors, tu sors,
Tu sors. Il, elle sort. Il, elle sort. Nous sortons. Nous sortons. Vous sortez. Vous sortez. Il, elle sortent. Il, elle sortent. Il est midi. Il est midi. ظهر. Le soleil brille. Le soleil brille. C'est le verbe briller. Le verbe briller. خورشید می درخشه. C'est le jour. C'est le jour. روزه. On sort de la classe. On sort de la classe. از کلاس میایم بیرون. On entre dans la cour du collège. On entre dans la cour du collège و وارد حیاط مدرسه میشیم. خب sortir de خارج شدن از و entrer dans وارد شدن به جایی. نکته دوم این که on در زبان فامیلیر dans la langue familière c'est-à-dire nous ما به جای اینکه در زبان محاوره‌ای به جای اینکه بگیم nous entrons dans la cour du collège on dit on entre nous sortons de la classe on sort de la classe یعنی در واقع on رو با فعل سوم شخص مفرد به مفهوم نو با فعل اول شخص جمع استفاده میکنیم. Il est minuit. Il est minuit. La lune et les étoiles brillent. La lune et les étoiles brillent. C'est la nuit. C'est la nuit. Je suis fatiguée. Je suis fatiguée. Je vais me coucher. Je vais me coucher. Lune, c'est-à-dire moi. Les étoiles, ستارگان. Une étoile, c'est un nom féminin. Brille, می‌درخشند. C'est la nuit. C'est la nuit, شبه. Je suis fatiguée. Je vais me coucher. خستم و میرم بخوابم. Je suis fatiguée, je vais me coucher. Les moments de la journée. Les moments de la journée. لحظات روز. تشکیل شده از صبح، بعد از ظهر، عصر یا شامگاه و شب. Le matin. Le matin. De 6h à midi. De 6h à midi. از 6 صبح تا 12 ظهر رو صبح میگن. Bon matin و bon matinée. صبح بخیر. Bon matin, bon matinée. L'après-midi. De midi à 6h. De midi à 6h. از 12 ظهر تا 6 عصر رو بعد از ظهر میگن l'après-midi. C'est un nom masculin et féminin. کلمه après-midi هم مذکر هم مؤنث، یعنی شما هر دو صورت رو میتونید در نظر بگیرید. Bon après-midi. Bon après-midi. بعد از ظهر بخیر. Le soir. Le soir de 6h à minuit. De 6h à minuit. از 6 عصر تا 12 نیمه شب رو soir میگن یا همون عصر یا شامگاه. Bonsoir. Bonne soirée. Bonsoir. Bonne soirée. La nuit. De minuit à 6h. De minuit à 6h. Bonne nuit. Bonne nuit. دوستان تو این اسلاید با ارتیکل دفینی کنترکته آشنا میشین. حرف تعریف معین ادغامی. اگر دو در مجاورت اسمی قرار بگیره که ارتیکل دفینی لو داشته باشه اینا ادغام میشن دو و لو در هم و به ارتیکل دفینی دو تبدیل میشه. در این صورت ما به دو میگیم ارتیکل دفینی کنترکته. به این مثال دقت کنید. Les bras du garçon. دستهای پسر. Les bras du garçon. این دو ترکیب دو و لو بوده. دستهای پسر. Les bras du garçon. دو plus les devient des. Des. Les bras des filles. Les bras des filles. دستهای دخترها. ببینید که د ترکیب دو بوده و لفی ل به د تبدیل شده. Les jambes de Benoît sont longues.
Les jambes de Benoît sont longues. پاهای بنوا بلنده. خب ببینید الان دیگه من دو رو به اسم خاص وصل کردم. من اختیکلی ندارم که بخوام ادغام انجام بدم. پاهای بنوا بلنده. Les jambes de Benoît sont longues. Les bras de sa sœur sont courts. Les bras de sa sœur sont courts. و دستهای خواهرش کوتاه هستند. Les jambes de Benoît sont longues. Les jambes de Benoît. Benoît c'est un nom propre. اسم خاصه. پس ما اینجا ادغامی نداریم چون بنوا اختیکل نداره. اسامی خاص اختیکل ندارن. Les jambes de Benoît sont longues. Long c'est un adjectif. ببینید که adjectif فمینن هست. چرا؟ چون جامب اسم مؤنثه. پاهای بنوا بلند هستند. Les jambes de Benoît sont longues. Les bras de sa sœur sont courts. و دستهای خواهرش کوتاه هستند. court c'est un adjectif که با les bras مطابقت کرده. خب اینجا یه کویز کوچولو ازتون میگیرم ببینم چقدر یاد گرفتین. un petit quiz. Avez-vous une montre? Avez-vous une montre? ساعت مچی دارین؟ Oui, j'ai une montre. Non, je n'ai pas de montre. Combien d'aiguilles a-t-elle? Combien d'aiguilles a-t-elle? چند تا عقربه داره؟ میتونید بگید با بستگی به ساعتی که دستتونه دیگه. بعضی از ساعت‌ها اصلا عقربه ندارن. Comment est votre montre? Comment est votre montre? Elle est carrée? Elle est ronde? Elle est rectangulaire? De quelle couleur sont les chiffres du cadran? De quelle couleur sont les chiffres du cadran? عددهای روی صفحه ساعت شما چه رنگیه؟ Ils sont noirs? Ils sont blancs? Quelle est l'aiguille des minutes? Quelle est l'aiguille des minutes? عقربه دقیقه شمار ساعت شما چه جوریه؟ La petite aiguille? De quelle couleur est le cadran? صفحه ساعت شما چه رنگیه؟ De quelle couleur est le cadran? Par exemple, il est noir. Il est blanc. Il est jaune. Combien de minutes y a-t-il dans une heure? Combien de minutes y a-t-il dans une heure? Vous comprenez cette question, oui? در یک ساعت چند دقیقه وجود داره؟ با ایلیا جواب میدین چون در سوال شما ایاتیل دارین، یعنی حالت سوالی ایلیا. در یک ساعت چند دقیقه وجود داره؟ ایلیا 60 minutes. Excellent, très bien. Il y a 60 minutes. Combien de secondes y a-t-il dans une minute? Combien de secondes y a-t-il dans une minute? Il y a 60 secondes. Excellent. Combien d'heures y a-t-il dans un jour? Combien d'heures y a-t-il dans un jour? در یک روز چند ساعت وجود داره؟ Il y a 24 heures. Il y a 24 heures. Combien de minutes y a-t-il dans une demi-heure? Combien de minutes y a-t-il dans une demi-heure? در نیم ساعت چند دقیقه است؟ Il y a 30 minutes. Excellent. Combien de quarts d'heure y a-t-il dans une heure? Combien de quarts d'heure y a-t-il dans une heure? چند تا یه ربع در یک ساعت هست؟ Il y a 4 quarts. Excellent. Il y a 4 quarts. Merci beaucoup. دوستان خیلی ممنون از اینکه من رو در این ویدیو تا به اینجا همراهی کردین. خیلی ممنونم. لطفاً به دوستان و آشنایانتون اطلاع رسانی کنید. اگر علاقه‌مند به آموزش زبان فرانسه در اطرافتون کسانی رو میشناسین، خواهشمندم که اطلاع رسانی کنید از وجود این کانال و انشاءالله موفق باشید. Bon courage, bonne chance. Merci beaucoup. Au revoir. À la séance prochaine. Au revoir.